video y hoy tenemos una invitada muy especial. Se llama Fanny, es mi mejor amiga. Y vamos a hacer el tag de la amiga. Bueno, de hecho consiste en hacernos unos tipos de preguntas. Y... bueno, no unos tipos, unas preguntas más bien. Y mi mamá nos está espiando porque estamos medio locas. ¿Lo sabían? Hola. Vamos a empezar. ¿Cuántos años tengo? 12. ¿Color favorito? Negro. ¿Animal favorito? El escarabajo, ¿quién sabe? ¡Animal! Sí, cierto, es que se me fue el animal es el perro. ¿Y el insecto favorito? El escarabajo, ¿quién sabe qué? ¡Cuernudo! Eso. Y la araña. ¿Deporte favorito? Fútbol, obvio. ¿Qué odio hacer? Tarea. Aparte. No. Aparte. Encima aparte. Chichamaca. Hasta hacer la tarea o te lanzo la chancla. Cállate tú. O te hacer la tarea o te lanzo la chancla. No, La chancla otra no me lo sé. Despertarme por las mañanas. ¡Ah! ¿Juego favorito? Juego. O sea, juego de cómo, qué tipo de juego. De Xbox o de celular. Final Fantasy. No. Aparte. Entonces, ¿cuál es? Es el FIFA. Ay, Me gusta el FIFA. Es uno de fútbol, por si no lo sabía. sí, pero nunca lo has jugado. Sí lo he jugado. Una cosa es la que tú no me hayas visto. Bueno, ya, siguiente. ¿Qué es lo que más te gusta? Me gusta hacer, pero... Ver videos en YouTube, hacer manualidades, creo. hacer manualidades, pero ver videos en YouTube no, así de que... ¡Oh, voy a ver videos en YouTube! ¡Ah! No. 5 minutos antes con el celular ahí viendo. ¿Serie favorita? Es... Rápido que ya se nos va a acabar el tiempo. No sé. No me acuerdo. No, no tengo. Me va. Mi amiga. Me va. ¿Cuántos años tengo? 12. Color favorito. Morado. Animal favorito. El gato. Insecto favorito. Ninguno. No tengo. Deporte favorito. Fútbol. ¿Qué odio hacer? Tarea. Aparte. Aparte. Levantarte por las mañanas. Aparte. Engordar. Juego favorito. Un Final Fantasy. Es el más obvio. Y mi otra aplicación favorita es Musical LLG. Comida favorita. ¿El pozole? No. Oye, tú no... Ay, yo no te hice la pregunta. ¿Mi comida favorita? Bueno, Todo. mi comida... Igual, todo. Todo. ¿Tu comida favorita? Todo. Todo. Menos a ti te gusta el pescado. A mí no me gusta. el A mí pescado. me encanta. ¿Qué es lo que A te mí me gusta? encanta. ¿Qué es lo que me gusta hacer? Manualidades, grabar videos, tomarse selfies. Ay, ya muchas te cosas. infinidad de cosas que le gustan Ay, igual a hacer. ti te gusta. Serie favorita, está re fácil, son dos. Violeta. Y la La otra, otra no me has contado. la de 3, la de Miraculous. Ladybug. ¿Qué? Ladybug. Miraculous. Bueno, ya terminamos. Sí, y mi hermano, no sé, voy a hacer otro video del tag del hermanito. Bueno, adiós. Espero que les haya gustado este video. Ya saben que si les gustó, Denle like, suscríbanse, comenten y compartan. Yo también tengo un canal en YouTube y está como Estefanía. se rompió la cabeza en elegir el nombre. ¿Lo sabían? Está desangrado. Bye. Bueno, adiós. Bye. Bye. ¿Qué hice?